Nyob zoo na, yog leej twg tab tom nrhiav yuav tshwj xeeb no ces los saib cov ntawm no na. Cov ntawm no nyuam qhuav nram qhaub los txog na yom. Cov no yog ງານໄທ 100% na, ປະກອບ ທີ່ໄທ na yom, tsis yog ປະກອບ hauv Nplog na. Cov no yog cov ໂຄງລໍ້ yom, ໂຄງລໍ້ na, muaj ເບຣກໜ້າ ເບຣກຫຼັງ tib si na. ຄັນສີ່ລໍ້ na yom, ຄັນສີ່ລໍ້ na cov no. Ntxim phim rau cov nej cov coj mus npub thaj kev phem yom, nce roob nqis hav na, es khoom hnyav yom. Lub no ພວງມາໄລ Toyota na yom, zoo heev na, tseem tshiab heev na yom. Muaj ເບຣກໜ້າ ເບຣກຫຼັງ tib si na. ພ້ອມໃຊ້ງານ na lub no na. Tseem tsis tau muaj neeg coob na yom, kiam lej na no na. ໂຄງລໍ້ yom, ໂຄງລໍ້ ຮັບປະກັນ 1 xyoos na. ຄັນສີ່ລໍ້ ໂຄງລໍ້ na. Ces peb ho los saib tau rau lub xim liab tom no yom. ງານໄທ 100% na. Tshiab tshiab yam nkaus na yom, lub no ພວງມາໄລ yog Nissan na. ລາຄາ pheej yig xwb na yom, ລາຄາ tsis kim na, leej twg xav tau no ces hu rau kuv laib na yom. Ho lub ntawm no no ces lawv twb yuav lawm na, lub qhab twb coob lawm yom, lub qhab tsis kam nqi li na, nyob saum tsheb lawm xwb tsis kam nqi li na. Tshiab tshiab nyuam qhuav los txog na, ຮັບປະກັນ 1 xyoos. ເບຣກ zoo heev na, ເບຣກຫຼັງ. ໂຄງລໍ້, ໂຄງລໍ້ ຈັກລໍ້ ຄັນສີ່ລໍ້ na. Leej twg xav tau no ces hu rau kuv na yom, kuv tus npawb yog 7796563 na.